Делан элчан асхьаб Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, уьш дуьйна оцу хьаьжцӀа Мина бохуш меттиг ю-кх, цигахь хилла уьш, юха наха деш къамелаш хилла-кх, наха деш къамелаш хилла. Ӏумар паччахь волчу дӀаваьлча, шаьш дуьйна присяга олу цунах, байӀата, хьенехан лур ю олуш хилла цхьаболчара. ХӀокхара оцунна лур ю олуш хилла, вукхара вукхунна лур ю олуш хилла. И хабарш хилла-кх лелаш. И къамелаш Ӏумарна хеза, Минахь и волуш хенахь. Ӏумара олу-кх: «ИншааллахӀ, тахана, إني إن شاء الله, олу-кх, لقائم العشية في الناس خطيبا». Тахана ша нахе къамел дийр ду оцу хьокъехь. И хабарш ша совцур ду олу-кх. И къамелаш ша совцур ду олу цо. Оцу меттехь Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф вуй, цо олу: «يا أمير المؤمنين، لا تفعل, ма делахь и къамел кхузахь», олу-кх. ХӀо Минахь и къамел ма делахь олу-кх. ХӀунда боху ахь шега олу? Кхузахь дуьйна хьекъал долуш болу нах бу, хьекъал доцуш болу нах бу, элира цо Белла. Ахь къамел долур ду, хьекъал доцуш, кхетам боцуш алсам бу, гӀовгӀа аша олу царах, غوغاء الناس олу царах. Уьш дуьйна хьуна хьалха хьабогӀур бу, хьекъал долу болу нах буй, кхетам болуш болу нах буй, уьш хьуна дехьа хьуна гена буьсур бу, адам дукха ма ду цигахь. ТӀаккха дуьйна и кхетам боцучара и ахь дина долу къамел дӀахьур ду, цунах доккха дуьйна питана хир ду, мелхо а дуьйна и хабарш даржар бен кхин хӀума хир дац олу-кх. Ахь и къамел мичахь дай олу-кх, мичахь дай аьлча, вай юхадирзича Мединатехь бу бохуш болу нах хьагулбай, хьекъал дай, кхетаме дай хьагулбай, цигахь де хьан къамел олу-кх. Бу бохуш болу нах буй, хьекъал дай, кхетаме дай, уьш хьагулбай, Мединате вай дӀадахча, цигахь де хьан къамел олу-кх. ТӀаккха Ӏумара жимма са ца лой олу-кх, Делахь ма нийса боху ахь олу-кх. Мединатехь дийр ду ша и къамел олу-кх. Цигахь ца доху цо иза. Цундела цхьадолу къамелаш дуй, политический къамел хуьлу и, я религиозный къамел хуьлу и, массарна цхьатера дан дезаш дац и. ХӀунда аьлча цхьаверг вац, цунах нийса ца кхета там бу. ТӀаккха шен ма-луъу кхетта и, шегахь долу хьекъал дуй, цуьнга хьаьжжина кхетта и, цо хӀун дийр ду аьлча, и къамел дӀа а даьхьна, ша ма-кхеттара дуьйцур ду цо. ТӀаккха хӀун хир ду? Цунах питана хир ду. Илсханера Хьажа вац, цо олуш хилла боху, Дала къинхетам бойла цунна, бераш олуш хилла цо шен мурдашка. Даккхий къамелаш ма делаш олуш хилла боху. Шен даккхий къамелаш дуй, уьш ма делаш олу боху цо. Ша шуна дина долу хьуьйла кхетам дай бац, царна юккъехь ша дина долу къамел дуй, и ара а даккхий, кхечу наха кхетам боцуш болу нах буй, царна хьалха ма делаш, царна гергахь ма делаш боху, хӀунда аьлча уьш нийса кхетар бац. И ша дина долу доккха къамел дуй, церан хьекъал кӀезиг хилар бахьана долуш, и доккха къамел церан хьекъална чу хуьур дац. Хезаш ду тхуна? Иштта хӀума ду.